blanc se levait à peine sur la mer. Des gouttes d'eau tintaient à mon balcon de fer. Je m'accoudais, tremblant de fièvre et triste, en face, dans l'océan obscur et rauque et de l'espace. Sépulcre cimenté de plomb blême et de poids, le ciel bas sur mon cœur pesait de tout son poids. Chaque fois que, mêlant sa rumeur à mon rêve, le tonnerre des flots s'écroulait sur la grève. Ma vitre bourdonnait faiblement. J'étais seul. Dans ma chambre, les draps traînaient comme un linceul. La veilleuse en mourant jetait de grandes ombres sur les meubles confus et dans les miroirs sombres. Oh nuit, nuit sans sommeil, qu'on passe au bord du lit à guetter le moment où l'Orient pâlit. On s'éveille d'un rêve amer, baigné de larmes, l'esprit halluciné de secrètes alarmes. Anxieux tour à tour d'amour et de remords, on sent autour de soi la présence des morts. On voit revivre, usant son spleen de ville en ville, sa jeunesse asservie à la volupté vile, où quelques douces femmes invisibles, parfois, vous posent sur le front la fraîcheur de ses doigts. Ainsi, les yeux brûlants et l'oreille sonore, j'observais, tout songeur, la soucieuse aurore. Le souvenir du vieil amour et du passé me plantait jusqu'au fond du cœur son fer glacé. L'image que nulle autre image n'a chassée visitait en pleurant mon âme et ma pensée. Ses bras nus m'accablaient de leur tendre lien. Elle disait, « C'est moi, mon bien-aimé. Je viens apporter mon plus clair sourire à ta détresse. Reconnais ton enfant chéri et ta maîtresse. Voici mes seins, voici l'odeur de mes cheveux. Baise ma bouche et sois consolé, je le veux. » Elle s'évanouit alors, la vaine image, et le vent pluvieux flatta seul mon visage. Et soudain, à travers la grise immensité, je me vis dans un lieu funèbre transporté. J'errais avec lenteur, de tombe en tombe, l'âme tremblante encore du triste adieu de cette femme. C'est un soir brumeux de Toussaint. J'arrivai au sépulcre où le nom de ma race est gravé, et, pressant d'un fiévreux baiser la pierre verte, ivre d'une douleur âcre, j'ai crié, « Certes, ô mort, il ne faut pas envier ce vivant qui gémit comme un pain rebroussé par le vent. Alors que vous goûtez dans votre nuit profonde le souverain oubli de vous-même et du monde, cet homme, cet enfant qui se jette à genoux pour être, ô bienheureux défunt, plus près de vous, ce rêveur âprement s'enracine à la terre. L'insatiable feu des voluptés l'altère. Il ouvre son cœur vide à la gloire. Il attend, comme une église où a tonné l'orgue éclatant. Il espère, il a soif d'aimer, il aime, il doute, et, butant de fatigue, il traîne sur sa route son orgueil, son espoir et son ombre en marchant vers les monts veillés par la paix du couchant. Vous qui l'avez vu, les doigts crispés, la chair jaunie, supportez des saisons entières d'agonie. Vous encore qui le revoit, hélas, joyeux et fort, et rayonnant d'amour et de jeunesse, ô mort. Ô mort, partagez-lui les fleurs et les prières que les passants pieux répandent sur vos pierres, pour que ce voyageur reprenne son chemin avec la foi dans l'âme et des hélices à la main. J'ouvris les yeux, le ciel versait un jour avare, des troupes d'albatros volaient autour du phare, les voiles des pêcheurs se glissaient hors du port, le flot sur le récif brisait d'un sourd effort, et sur la vaste mer, au loin blanche d'écume,
L'aube grise traînait son suaire de brume, qu'une pluie au long fil pressé tramait d'argent. Et moi je demeurais plein de larmes, songeant aux fins d'amour, aux nuits de départ où l'on pleure, aux serments révoqués par la fuite de l'heure, aux sanglots étouffés dans la gorge, aux baisers trempés de sel, aux cris, aux silences brisés, à ces amants dont l'œil sourit au suicide et qui s'en vont, muets et hagards, l'esprit vide, emportant sous le ciel douteux du petit jour le froid intérieur d'un adieu sans retour. Ô jeunesse qui fut la mienne, ô douloureuse, je te laisse clouer à ta croix amoureuse avec un poids mortel de roses sur le front. Les femmes qui t'ont fait souffrir te pleureront. Pour moi, je redescends la colline gravie, d'un pas viril, les yeux plus larges, vers la vie. Forger, lutter, brandir l'épée ou le marteau, partager aux errants des routes son manteau, être bon, être pur, être grand, être un homme, que le seul bruit du bien qu'il a semé renomme. Entrer comme un rayon d'azur dans les taudis, remplir d'amour le cœur âpre et sec des maudits, visiter les chevets, les âmes sans joie, dire « Croyons Dieu, car c'est lui qui m'envoie », se sentir chaque soir plus paisible et meilleur, ce rêve d'une fin de nuit d'avril, Seigneur, ne sera-ce qu'un rêve encore après tant d'autres? Ou compterai-je un jour au nombre des apôtres qui, satisfaits d'avoir accompli leur destin, meurent les yeux ouverts sur l'éternel matin?